Twaba turi nitugaaniira akamara k'eizooba. Hati ninza kurwara nkore ki ndware nza nkwate ebiti byangye mbyoreke omu nju mbyame n'ahansi nfunire accident hati n'omukazi niinye mbe nimbiisaho family omukazi aba ataine murimo niinye mbe nimbiisaho family ahakuba akagira omwaga ngu omukazi atagira omurimo mbwenu hati ntunga accident omukazi takiine karimo akasente aku twetwiremu kariyo ekahwa egyo niyo mbeera y'ensi kariyo ekahwa. Hati aho nikiba kyayegyeramu abakazi nibakorera emirimo ku wakutunga obuzibu noha kubiisaho family akasente tukariha ekahwa hati omukazi ndi aho yatusingira amaani babakire batakamwibireho niyo kukireeba kuba hariyo omukazi yaronda obwengye bwabura ize yafuna egaari ondiijo yafuna enkoko tibyabe nakunda kuzamu kwonka embeera yamuremesa hati obu yamubiyabya yamubiyabya akatwe namubiyabya kuruga kare agira hati omushaija akanankire mbwenu ase mutakumumanya hati ogwo gwabuuza omukazi ati kwonka oine omushaija ati nyine omushaija wangye akafa ati accident peaceful accident hati amuha address ahu arize kumusanga amworeke owangye. Nituza kuba twineho n'ebishushani. Hati karaze kwiza ogwo gaize n'ebirabo asanga endi aho mbyami hati ayeta ab'omu nyowe ndi aho mbyami omukazi ari omu nju agira ati kandi omukazi wangye n'omukazi omushaija akafa kandi nka nimureeba ngu akaitwa accident omukazi agira ati aha nkaba nimanyisa ngu akafa akafeereka hati ekikukora mbwenu haza mubuzamenti omukazi nawe aba ari active akibuzabuza ngu nkaba nimanyisa ngu akafa ebitakikora mbwenu mbwenu takiine ekyokungasa tariho kasente takikora nanye nyoreka obusungu omukazi ngu nabwine ndi aha mbe ninkureebe omukazi nawe agira ati nyowe tinkuza kukureebera ori aha nyowe tinkureebera bimuga aho nkikutebikyira se mbwenu oyereke ngu nosomesa abantu n'abantu bajya kubahiga nibasemererwa hati mbwenu tuguhadinga tuguhadinga oize nkire turaheza kukira tuze omu bindi mbe mugye nk'ebyo nk'ebyo tugume tuguhadinga. Muzaara abaana nabo tuzaara abaana nebiri project hati kyajya tugumizemu tufune ebindi episodes mpaka. Ni nk'akaseri. It's like a series. Yes, international tujye mu office dukore media kandi company eyijire n'amaani mingi munonga munonga eine abantu b'amaani munonga munonga nekora n'abantu b'amaani twine Justology, twine Beazini, twine Asmani, twine Sky nana twine turiho nitugiita aha tiimu kandi turiho tuza kureetera omuzaano ogu bakweta embeera y'ensi. Ogu ni Mr Life Kabaka ombe nimuhurira niwe ogu Mr Life Kabaka ayagurukire omu kiina ari aha nacokomba. Yes, kandi ogu Ogu ni Doris Entuuha UCC naanye naataaha omu kazaano nenda kukiteera mpaka. Ogwe niwe ejyana mwongyere kumureeba niwe ogwe Don n'omugaiga. Don wahurira eiziina. Omugiga wa love kwonka tiwe sente. Sente n'okuzitunga. Kwonka mwana mukutebeze accident ekenyisire ekaba enyisire ku bantiire bati enahikire ndakita n'omukazi keyabe nanabisa amaato kaza byamuti kasanga ebyaha bitakiimuka Nokikwasaganya ni nokikwasaganya So Mr. Life ebizibu etanagigurukire. Nanaja ngu karemwa nyeje nkuterereze. Etanagigurukire Ruhanga nawe ari kumutambira iyo tuza kukuretera embeera y'ensi niko kazana karebe kasingayo buri omwe weena iwe amisha aha rutimba aba TVs nimuza kugura omuzaano ogu ahakuba nituza kuba nitubazanira episode per episode per episode per episode teekateeka omu week kuba nitukuha episode zibiri tukareka ngu ekintu twakitambuza iwe ngu waza Nkore Media wasubscribinga egyo eshaaha kintu twakitambuza tiine kintu kimukongera abazaani bitu. Aha ekintu nekikongera bakongera kutureeba batuhagire batukunde nka burizo Mr Life Kabaka comedian niwe ari aha bakunda mwena. Abishiki kamutabagamba tuza kuba twinemu n'abishiki. Kasikayi. Teekateeka ngu Nzakuba turimu abantu nka batano abandi bakuza kweyongyeramu bwanyuma kwonka haza kuba twinemu Sky, twinemu Red B, twinemu Onzi hakwayebembe ekintu ni Mr Life Kabaka nka burizo. Turebe oku turakiteere tukakita international level. Yes. Chaplace yazina nyuma ya kamera. Ra. Pablo Moso.